Bien-aimés dans le Seigneur, loué soit Jésus-Christ. À la suite du collège apostolique fondé par Jésus, en choisissant des gens simples et disponibles, des gens capables de le suivre, l'Église tire son origine de la mission du Fils et de la mission du Saint-Esprit. Sa mission consiste à savoir exprimer au mieux sa compassion, sa proximité spirituelle et matérielle pour les hommes qui souffrent de toutes les épreuves les plus difficiles de ce monde. L'une des difficultés de l'humanité est le manque d'attention spirituelle qui consiste à créer une société sans Dieu. C'est l'image que nous présente le prophète Osée dans la première lecture. Le peuple élu qui reçoit sa prospérité et son bonheur du Dieu a peur de rester fidèle au vrai Dieu. Leur cœur est tourné vers le culte sensuel. Ce fait conduit à la fureur de vivre et aux catastrophes. Ceci montre que l'absence de Dieu est la racine la plus profonde de la souffrance humaine. Jésus, en envoyant les apôtres évangéliser, nous ouvre une nouvelle espérance de conversion. Un bel avenir est ouvert si les hommes veulent bien s'y mettre. Il nous envoie détruire le mal et faire du bien. Car l'Évangile met en nous la vie et la grâce de Dieu. C'est un pouvoir que nous avons reçu dans le baptême. Jésus est conscient de l'ampleur de la mission qu'il nous donne. Pour cela, il nous impose des limites. Cette limitation n'est pas signe de faiblesse, mais c'est une invitation pour que chacun, où qu'il soit, fasse ce qu'il peut aujourd'hui dans la certitude que Dieu, dans sa puissance et dans sa bienveillance, touchera les cœurs endurcis qui ont pour ambition de créer une société sans Dieu. S'adresser aux brebis perdues de la maison d'Israël est une exhortation qui souligne que l'évangélisation réside dans notre volonté et dans notre capacité d'être ensemble avec Dieu. Chers amis, Jésus nous envoie pour être témoins de l'amour de Dieu au milieu de son peuple. Que sa grâce nous aide pour que chacun, là où il se trouve, puisse vivre et témoigner de cet amour. Amen. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Mawu le eƒe dɔmenyo me tsã amegbetɔwo be woawɔ dɔ kple evia. Eye evia etsã apɔstolo wuieveawo eye míese le nuxexlẽa me. Ame siawo wonye ame fatsuwo, ame gbalowo yi ke woda asi le wo ɖokui ŋuti be woakplɔ Yesu Kristo do. Eye to woƒe dɔwɔwɔ me, to míaƒe Yesu Kristo ƒe dɔwɔwɔ me, eye to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ me, Nɔvi lɔlɔtɔwo, Mawu ha exɔ dɔdeasi be wòaɖe gbeƒã mawunya na dukɔ la katã. Eye dɔdeasi sia nye be wòatsɔ lɔlɔ̃ kple gbɔgbɔmenuɖuɖu na amegbetɔ ƒome la katã. Amewo le vevesese me alo amewo le fukpekpe me le xexe sia me. Eye amegbetɔ ƒe fukpekpe gbãtɔ ye nye be ɖeke masɔme na ame nɔvi le gbɔgbɔ me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ele na mía dometɔ ɖe sia ɖe abe ale ye profeta Hosea le kpe mía dometɔ ɖe sia ɖe ene be míatsɔ míaƒe ŋkuwo ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ kple dzesiwo katã wòle na amegbetɔ ƒomea ale be míŋgbatrɔ le eƒe gbodome o. Mawu ƒe dukɔ, dukɔ ye eya ŋutɔ tsã be wòatse ku nɛ. Dukɔ ma etrɔ le Mawu gbɔ eye wòtsɔ be dzi ku ɖe yame ƒe nuawo ŋuti. Eye dukɔ ma ɛɛ nɔvi lɔlɔtɔwo abe ale ye Yesu Kristo gblɔ na Yerusalem nyɔnuwo le atisoga ƒe mɔnɔƒe enyilia bena ŋkeke aɖe le vava ge si dzi nuvɔ̃wɔlawo agblɔ na togbɛawo be mimu dze mía dzi eye na toawo be mitsɔ mía dzi la. Nenema ke míawo hã ne míɖe asi le Yesu Kristo ŋuti alo le Mawu ŋuti, nu barabara adzɔ ɖe míaƒe agbe me eye míatsrɔ̃ enumake. Ke ele na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míaku ɖe mía Mawu ŋuti to Yesu Kristo ƒe nufiafiawo me. Yesu Kristo yi ke le míaƒe apɔstolawo ele na mí kaka ɖe edzi be ɛɛ dzimetɔtrɔ vavã asu amegbetɔ ƒome la si, dzimetɔtrɔ vavã asu xexe blibo la katã si eye etsɔme anyɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe ne mía dometɔ ɖe sia ɖe mísɔ mía ɖokui dzi le dzi dzɔdzɔenyenye, ŋutifafa kple lɔlɔ̃ na mía nɔnɔewo le anyigba dzi. Mixeyi ne miaɖu nu vɔ̃ ɖe sia ɖe dzi. Mixeyi ne miawɔ nu nyuie. Amenuveve Mawu tsɔ na mí eye wòle na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míawɔ amenuvenudɔwoa elabena ŋusẽ ye Mawu tsɔ na mí tso míaƒe Mawu tsilele me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Yesu Kristo nya dɔdeasi yi ke kpɔ ŋkume na mía. Enya nyuie ɖe be dɔa mefa o, ke ele na mí be míadze aye le dɔwɔwɔ sia me. Ayedzedze menye gbɔdzɔgbɔdzɔ wònye o, ke ele kpe mía dometɔ ɖe sia ɖe be ame sia ame afi yi ke míele, míawɔ mía tɔ sinu, dɔ yi ke kpɔ ŋkume na mí, kpakple kakaɖedzi be Mawu le eƒe dɔmenyɔ me kple eƒe ŋusẽ me, ye ŋutɔ le dɔ wɔm xoxo le amegbetɔ ƒe dzi me. Esia nɔvi lɔlɔtɔwo míate ŋu aɖu xexea dzi eye míana Mawu ƒe ŋusẽ wòagba go le xexea me. Ɛ̃, miyi ɖe Israel ƒe alẽviwo katã ƒu gbɔ, si gɔme nye be nɔvi lɔlɔtɔwo, ne mí katã mísɔ ɖe mísɔ míaƒe lɔlɔ̃nu kple ŋusẽ le Mawu ŋuti. Mílawɔ dɔ na Mawu faa. Mílawɔ dɔ na Mawu le lɔlɔ̃ me. Mílawɔ dɔ na Mawu le ŋusẽ me, elabena eya ɖeka koe le kplɔ mí. Eya ɖekae na mí ŋusẽ be míate ŋu aƒo nu na eƒe dukɔa. Mawu neve mía nu, nekpe ɖe mía ŋuti be míawo hã míatsɔ míaƒe dzi aku ɖo eyama ŋuti ale be dɔdeasi kpɔ ŋkume na mí míawɔe le xɔse kple lɔlɔ̃ me ale be mía dometɔ ɖe sia ɖe to míaƒe agbenɔnɔ me míaɖi ɖase nyuietɔ na Mawu. Ɛ̃, esia ana be do nyuie akaka le xexe sia me eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe agba go le míaƒe agbe me. Neva eme na mí tso fifia xeyi mavɔ. Amen.